Абон ӕххӕст кӕны 102 азы республикон ӕхсӕнадон-политикон газет «Хурзӕрин-ы» рацыдыл. Уый у зынгӕ цау ирон адӕмы царды. Газет традицион ӕгъдауӕй уыд сӕйраг информацион дзыхӕйдзургӕ канд йӕ бындурӕвӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр. Йӕ уӕвынады рӕстӕджы «Хурзӕрин» ссис ӕцӕг популярон ӕмӕ уарзон газет. «Хурзӕрин» баззад актуалон ӕмӕ иузӕрдион йӕ кӕсджытӕн. Афтӕмӕй уыцы цыппар мыхуыры фӕрӕзы сӕ иу газет, республикон газет, иннӕ та ӕхсӕнадон-политикон литературон журнал. Уыдон нын нӕ аивад, нӕ литературон аивад размӕ кӕнынц, нӕ ирон ӕвзагӕн нӕ дӕттынц мыхуыры тыгъдад. Цӕмӕй йӕ адӕм исой периодикон ӕгъдауӕй ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм цӕуа ӕмӕ ирон дзырд, ирон намысӕн йӕ хуыздӕр ӕвдисӕнтӕ, стӕй информаци дӕр алцыдӕр кӕсой иронау. Мыхуыргонд вариантимӕ иумӕ рӕзы Хурзӕрин-ы онлайн-вариант дӕр. Газетӕн ис зӕрдӕмӕдзӕугӕ веб-фарс ӕмӕ социалон хызӕгты сыфтӕ. Уый фӕрцы Хуссар Ирыстоны царды тыххӕй ног хабӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕр информаци ныр ӕгас дунейы ирӕттӕн дӕр ис базонӕн. Абоны Хурзӕрин-ы редакци у йӕ куыст чи уарзы ӕмӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн чи кусы, ахӕм профессионалты къорд. Алы ран дӕр стӕм, телеграм-канал дӕр нын ис, сайт дӕр нын рагӕй ис, ӕмӕ сайты ӕххӕстӕй цыдӕриддӕр нӕм рацӕуы газеты, уыдон иууылдӕр мах ӕрвитӕм сайтмӕ ӕмӕ сӕ уым дӕр фенӕн ис. Зӕрин хорзӕхджын ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы номыл премийӕ. Мифара 124 азы фыццӕгӕм январы мыхуыры рацыд ирон ӕвзагыл ӕхсӕнадон политикон газет «Хурзӕрин-ы» фыццаг номер. Йӕ ӕнусон историйы дӕргъы рауагъдадӕн йӕ ном бирӕ хӕттыты фӕивта. Мифара 131 азы газет ссис коммунистон, Мифара 157 азы та Советон Ирыстон. Хуссар Ирыстоны уарзон газет Мифара 193 азы раздӕхти йӕ фыццаг ном Хурзӕринмӕ. Формат ӕмӕ сыфты нымӕц фӕивтой, фӕлӕ чиныгкӕсджыты ӕнувыддзинад ӕмӕ уарзондзинад газетмӕ баззадысты ӕнӕивгӕ. Нӕ газетӕн ис кадджын традицитӕ ӕмӕ хъӕздыг истори. Рауагъдады журналисттӕ кӕддӕриддӕр уыдысты мадзӕлтты раззаг рӕнхъыты. Раздӕр-иу ӕцӕгӕйдӕр информаци ног хабӕрттӕ хаста. Ныртӕккӕ нал хӕссы газет, фӕлӕ газет абон йӕ функци у, цӕмӕй афӕлгӕстытӕ араза, цӕмӕй аналитикӕйы арӕхдӕр уа, бирӕ цыдӕр хӕстӕ йыл ис, уӕддӕр. Стӕй ма Хурзӕринӕй куы зӕгъӕм, уӕд махӕн нӕ уставмӕ гӕсгӕ дӕр, стӕй уӕд цӕмӕн ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уымӕ гӕсгӕ дӕр нӕ нысан у республикӕйы ахсджиагдӕр цаутӕ цыдӕриддӕр цӕуы, уыдон, стӕй уынаффӕтӕ паддзахадон структурӕтӕ, парламенты, хицауады уынаффӕтӕ иууылдӕр махмӕ хъуамӕ мыхуыргонд ӕрцӕуой. Хурзӕрин у ӕхсӕнадон-политикон газет. Ӕргом кӕны республикӕйы ӕмӕ фӕсарӕнты цыдӕриддӕр цӕуы, уыдон. Газет ис сывӕллӕтты сыфтӕ, поэзийы къуым, литературӕ, аивад ӕмӕ спорт. 2014 азы Хурзӕрин хорзӕхджын ӕрцыд кады нысаны орденӕй. Ивгъуыд рӕстӕджы историйы сыфтӕ ӕмӕ ирд нывтӕ ногӕй арӕзт цӕуынц. Куыд цардысты ирон адӕм, цӕмӕ бӕллыдысты, куыд бафӕрӕзтой хӕсты фӕстӕ уӕззау ӕмӕ рацарӕзты рӕстӕг. Газеты кӕддӕриддӕр фыццаг бынат лӕвӕрд цӕуы адӕмӕн, хуымӕтӕг кусджытӕн, ахуыргӕнджытӕн, хъӕуы цӕрджытӕн, арӕзтады кусджытӕн. Абон Хурзӕрины къорды кусы 30 кусӕджы. Редактортӕ, журналисттӕ, секретариат, корректортӕ ӕмӕ тӕлмацгӕнджытӕ, техникон кусджытӕ. Ног аз ӕрбалӕууыд хорз адӕм, Ирыстоны адӕм. Ӕмӕ уын мӕнӕ газет «Хурзӕрин-ы» коллективы номӕй, не ппӕт редакцийӕ, стӕй мӕхи номӕй стыр арфӕ кӕнын. Ӕгайтма ныл ӕрбалӕууыд ӕмӕ ӕгайтма дарддӕр та нӕ ныфс ис ӕмӕ ныл дзӕбӕх аз куыд рацӕуа, ууыл архайдзыстӕм иумӕ. Уӕлӕрвтӕй та ракурдзыстӕм, цӕмӕй йӕ цӕст фӕдара махмӕ, йӕ хорз цӕстӕй нӕм ракӕса, не сфӕлдисӕг ӕмӕ, зӕгъа, ацы Ирыстон фӕллад у хӕстытӕ, бирӕ зындзинӕдтӕй ӕмӕ йын ацы аз та ахӕм аз рацӕуӕд, цӕмӕй дарддӕр йӕ цард бон азӕй-азмӕ, бонӕй-бонмӕ хуыздӕр кӕна. Газет цӕуы къуыри ӕртӕ хатты. Республикӕйы ахӕм кадджын рауагъдады кусынӕн ис бӕрӕг бӕрндзинад, нымайынц журналисттӕ. Уацты цы факттӕ ис, уыдон хъуамӕ уой ӕууӕнкджын ӕмӕ актуалон, фӕлӕ ахсджиаг у авторы хӕдбар хъуыды дӕр. Уымӕн ӕмӕ растдӕр уый руаджы Хурзӕрин йӕхицӕн скодта 100 азы дӕргъы кӕй бахъахъхъӕдта, уыцы авторитет ӕмӕ кад. Мах дӕр зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм нӕ коллегӕтӕн. Хорз хабӕрттӕй йемыдзаг уӕд уӕ цард. Четхъуты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон.